Mimi. Tegenis kia da, piupinisi. Tätä. Tätä. Deer like that, parang looking like it. Mine, deer like that. Not deer is deer. Okay. Sunlight hits in so many ways. Grab my shades and Stop hit again. the streets. Okay. Chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no Okay. time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Now. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city streets. Let's write a new story. Leave the old behind. Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows colors splash like secrets on these walls. Randall. Let the breeze tell us where to go. Every step will be life's a tune. Sing it till we break. Randall. Ah. Yellow. Ah.
ওকে খাবা খাবা দাঁড়াতে হয়, পেছনে দেখছে না, ভালো হবে। বাড়ি যাবা তাহলে? বাড়ি যেতে পারবে না হামলা যদি করে, কেউ না, আমিও না। দেখ দেখ খাওয়ালা দেখ, খাওয়ালা স্যার বাঘের জঙ্গলে সুন্দরবনে কখনো গেলে না, হাই হুই এই করবে না, তাহলে উঠায় নিয়ে চলে যাবে, কেউ ছোটা যেতে পারে। ও সাঁতরাতে পারে কতখানি জানেন? 70-80 কিলোমিটার। সুন্দরবনে 70-80 কিলোমিটার সাঁতরে যায়, বোটে ওঠে, লঞ্চে ওঠে, মানুষ উঠায় নিয়ে চলে যায়। কি খেতে দেন? হ্যাঁ খেতে দেন ডাল ভাত খায়, মাংস খায়, মাংস, কাঁচা মাংস।
इसी का मिडिल वाला दांडी में है अपना। अच्छा हाँ इसका नाम है T3। জঙ্গলে বলে না মানুষ মরে যায়, ও না এই দেখো খালি মুখটা দেখায় সামনে যায়, তোমার হার্টটা বন্ধ হয়ে যাবে আর কাজ করবে না, ও मारবে तो पड़े। त्रिपुरा में क्या किया पता है? हाँ एक पुलिस वाले को पीस पीस करके खाया। अच्छा वो ड्यूटी से जा रहा था, उसका बाइक में हमला कर दिया। वो अपना ये छोड़ता है, एरिया का ये करता है। लीजिए। खड़ा होता है ना, हाँ मारा फिर तेरा फिर जैसा हाई करता है। Soulstone stars light their reckless gaze. We're chasing highlights in the city, spinning wild dreams out of pity. Every heart beats a brand new song. Time feels right, the world's not wrong. Ano, hindi